Kami kirimkan teruntuk keluarga besar Bapak Sohibul Hajat sekeluarga. Juga kami kirimkan teruntuk Bapak RT, Bapak RW, Bapak Jaro yang punya wilayah. Salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Juga kami kirimkan teruntuk Bapak Lurah setempat yang punya wilayah. Salam hormat juga kami serombongan. Juga kami kirimkan teruntuk para pedagangnya semua. Iya. Samping kiri, samping kanan, depan belakang para pedagang. Semoga para pedagang laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul. Kumpul. Kumpul, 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 kumpul. Efek monitor tambahin dikit. Semangat bener ya, Semangat. Teyan ya. Iya. Kalau rokoknya cukup, kopinya cukup, makannya cukup, semangat kerjanya. Iya. Semangat. Udah dikirimin Bang Ajay dari Sohibul Hajat. Kayaknya menyengir aja udah kali ini ya. Belum. Oh, belum. Iya. Ntar lagi mikirin. Sri ada, Sri. Ada. Pala ngentek. Juga kami kirimkan teruntuk cangcingnya babe, semua para pengunjung Lenong Sinar Terang. Semoga terhibur bersama lagu-lagu Gambang Kromong khas Betawi tempo dulu. Jali-jali beras tumbukan yang dipilih dengan sinar terang biduan yang rada gemukan. Nah, itu dia. Wah. Makannya rada gembulan. Waduh, benar. Yang gembul Sri. Iya. Nggak tahan deh kalau ngelihat si Mila deh. Loh. Bulu matanya deh. Palang pengen tek. Kita mau bini 5. Iya. Kita puterin yuk lagunya Cente Manis, dimakan manis. Selamat mendengarkan. Lagu Cente Manis ini kami kirimkan teruntuk Bang Iwan sebagai YouTuber. Ya, ada kali. Bang Wawan. Buat Bapak Hajat keluarga, untuk pada teman-teman semua. Iya. Bye.